Jimmy, Jimmy dep durıslaptı. Eger jaqsı aytsa, Tefal bar, jaqsı aytpasa, Qádirevtiń kóylegi. Demek, Jimmy. Ortanı ashıp alayıq. Al, turıń, shetke shıq. A, balam, balam, shetke shıq, balam. Muzıka, kettik al. Shapalaq, qayda? Jimmy, Jimmy, Jimmy. Aha, aha, aha. Jimmy, Jimmy. Acha, acha, acha. Shapalaq, qoshemet urayıq. Tek sen Jimmy degen jerin biledi ekenseń, ya? Tolıq biletin bar ma? Qosıqtı tolıq biletuǵın. Ana, anaw, jasıl kóylek, jasıl kostyum, keshir. Tak, Aman aǵa klavishni shertedi, mikrofon dawısın bitta qaytarıw kerek. Tanıs bolayıq. What is your name? Ekewimiz bir jerde tursaq, mikrofon shúkirdep baratır, Gúlzar. Я там стою. What is your name? Gúlistan. Gúlistan. Toyxanaǵa kim bolasız, Gúlistan? Rústemniń qarındası. Что-то подозрительныйsań ǵoy sen, Rústemniń. Negizi qatnasasız qalay? Rústemniń dayısı, dayı qızı. Muzıka, kettik al. Jimmydi shertedi maestro. Raxmet. Gúlistanǵa от души bir shapalaq urayıq. Bismillah, bismillah, bismillah. Aytadı, sen qızıń ǵoy, ey, janım. Aǵayin tuwısqan tıǵa bereyik, yaqshı, sıylaǵa. Gúlistan, это ваш подарок. Shapalaq, qoshemet. Men úylendim, úylendim, bala-shaǵam bar meniń. Ekinshi mikrofon kerek emes eken, shúkirlep kete beredi eken. Al, keyingi talantın anıqlayıq. Keyin, janım, ne qatınıń joq, ne bir kreditiń joq, balam. Ketse anayaqqa, balam-aw, shetke shıǵıńsa bar. Qudayım, úlken jigit bolǵaysań, sup-sulıw qızǵa úylengenseń, ápshiwiń náhán bolǵay, áwmiyin. Jat, jay, tala, shette tur, balam. Keyingi qosıq, kim bilse, qolın kóteredi, ortaǵa shıǵadı, bolmasa Gúlistan qaytadan shıǵadı. Muzıka, kettik, ekinshi qosıq. Aw, yaqshı. Aw, yaqshı. Mıyaqta shıqtı ǵoy, basshı. Tak, tanısayıq, atıńız? Aygúl. Toyxanaǵa kim bolasız, Aygúl? Ámeyxannıń qońsısı, Damesh, это ваш qońsı, сосед. Qońsılardıń arasında bir talantlı qońsı shıqtı. Qaysı qosıq? Anası bar adamlar hesh qashan qartaymaydı. Durıs, anası bar insanlar hesh qashan qartaymaydı. Ayta alatuǵın bolsa, eger zor aytsań, qımbat sawǵa bar. Eger ayta almasań, kerek emes zat berip jiberemen. Kettik. Sheshseń sırlarım, jabıqsań tabınarım. Ataǵanbız toyda degen ǵoy. Ya, jaqsı ayttı ma? Jaqsı ayttı ma? Так, третья музыка. Игра называется «Найди музыку». Janım, sen kele qoyshı. Zinanıń artıq emes sen. Yaqshı, boldı, boldı, aytaqta, yaqshı. Arqası emes. Bir qosıq jetti. Qanday qosıq aytasań? Chiki, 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 YouTube. Rasul, tayarlan. My name is. My name is Chiki. My name is Cha-cha. Pa, pa, cha, cha, cha. La, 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 la. La, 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 la. Shapalaq urayıq. Молодец, ózi ayttı. Apańa aparıp ber. Keyingi, raxmet. Kámilge raxmet, Orazǵa raxmet. Keyingi muzıka Yamahada Aman aǵa. Kettik, úshinshi qosıq. Oyna, úshinshi, oyna. Shapalaq. Qalay qaldı ǵoy sen meniń janım deydi. Bara almadım ketti, jaqsı ayttı. Keyingi sawǵalar azayıp atır. Музыка дальше продолжаем. Продолжаем. Aman. Ekewin de jiberemiz, qayt. Sál artlaw, kelinge kórinbey atır. Sál artlaw, чуть-чуть назад, чуть-чуть назад. Ребята, пожалуйста, чуть-чуть назад. Qanday qosıq? Ana, bir awılda tuwıldı. Bir awılda tuwıldı. Ótti balalarımız. Házir qanday qız bar? Sen qız emes pe, balam? Shashımnan aynanayın, atıń kim? Muhammedali. Muhammedali neshinshi jıl? 98. По полям, по полям. Kettik, al, muzıka. Bir awılda tuwıldı. Házir qanday qız boldı? Kórgim keler ózińdi. Ózińdi hám qıynama, meni hám qıynama. Toyxanaǵa kim bolasız? Arslan gruppalas. Arslan gruppası oynap shıqsın onda, oynap shıq, qaytadan kel. Janım, ne qıtay waqtım alsań, ana ximiya muǵallimine satkenseń. Muzıka oynap kelemiz, jiber! Молодцы. Keyingi muzıka, jiber ketti. Muzıka. Ketti. Qaysı qosıq edi? Kim biledi? Mınaw jas úlkenler, 70-80-niń arjaqları biledi ǵo. Janım, kel. Atıń? Abdusalam. Abdusalam. Aybek. Qaysı qosıq? Yamaha. Ayta alamız ba? Urıwıń qanday? Qazayaqlı. Qazayaqlı. Abdusalam, muzıka ketti. qosıq aytıp beredi. Rustem aǵa, kel. Keyingi muzıka, kettik. Aǵa, mınanı qudaylıǵı men hám bilmeymen, ana qaysı qosıǵı hesh kim bilmeydi. Блюдо, ма блюдо. Qaraqalpaq, ózbekshe ne bar, ózbekshe? Популярный узбекский песня. Только ózbekshe ketsin, qáne bir qaysı qosıq bar ózbekshe? Bir, eki, úsh. Házir ózbekshe papkaǵa kirip alsın házir. Ózbekshe degen papka bar, aǵa, sol jerde. Ózbekshe minus degen bar. Aw, aǵayinler, Arıslannıń toyı мощный ótip atır ǵoy, ortanı ashıp jibereyik te, bitta, hámmemizge kórinsin. Aman aǵa, keyingi qosıq, muzıka, jiber, kettik. Neshe podarka qaldı? Jeti podarka qaldı. Qaysı qosıq? Óziń hám ayıplı bolıp kiyatsań ba dep. Qaysı qosıq? Xalıqtıń milliy qosıǵı «Aydınlar». Qaraqalpaq xalqınıń milliy qosıǵı «Aydınlar». Raxmet. Házir endi kúyewi bolsa, aydınlar bolamız qaytasın hámmemiz. Shapalaq urayıq, aydınlar, jaqsı ayttı. Raxmet. Arıslan aytıp atır, ortanı ashsın dep atır. Дамы и господа, пожалуйста, tawıq tóbelestirip atqan joqpız bul ortada. Ya men sudyaǵa usayman ba? Ortanı ashıp alayıq ta, от души toy bolsın. Qazaqsha bolsın. Bar ma? Raxmet. Tangenge usaydı ekensiz. Oynay ma? Aytamız ba, oynaymız ba? Oynaymız. Ortanı ash, apa, oynayma, oynaymız. YouTube Prime Cinema, Qarekeńniń toyı. Ortada. Al, qoyıp tur, al, qoyıp tur. Ákel. Birinshi oynaǵan, al, qoyıp tur. Men qashıńsha ortada. Ay, apa, buyaqta tursa. Muzıka. bershi, ana qabım, ana. Házir, al, aǵa ber. Arıslan menen. Shınıń ájesi me? Men поддержка berdim dostıma tek. Kóz tiyip qalar, YouTube'ta xit bolıp ketemiz. Apa, qaysı efirden shıǵıp ketermiz, aǵayin? Toylar oń bolsın, ázizler. Kewil keypiyattı kótergen bolsaq, Arıslan menen Ulzadanıń jaslar toyı dawam etedi. Ortamızda Linda Dance Show qızlar náwbet kútip turıptı. Marhamat, ortanıń keńine shıǵıp alamız. Eki jaslar, jaslar toyı dawam etedi. Xızmetińizde bolǵan Rasul Xojabaev hám de Aman klavishnıy aǵamızǵa bir qol shapalaq, qoshemet etip qoyamız. Kelemiz. Fatima apamız benen Turǵangúl apamız ortaǵa shaqırıladı. Toyxanasına jıynalǵan bárshe miymanlarımızǵa búgingi toylar múbárek bolsın deymiz. Sonday bir ájayıp shańaraqta shadıyana toy bolıp atırıptı. Fatima apa, jáne bir márte usı shańaraǵıńızdaǵı toydı basqarıw bizge júkli etilgenine oǵada quwanıshlımız. Murındıq apası qayda eken? Altın apamız qayda? Eki qudaǵaydıń qasınan murındıq apası kelmese uyat bolar. Altın atlı murındıq apamızdı da ortaǵa shaqırıp jibereyik. Murındıq apası Altın qayda? Murındıq apası, salamat bolsınlar. Sheke. Raxmet. Húrmetli miymanlar, áziz doslar, Sultan saray toyxanasında búgin rasın hám aytıw kerek, zor toy bolıp atır dep aytsam, hesh te ókpelemeymiz, hesh te qátelespegen bolamız. Áwele usı toyǵa keliwimizge sebepshi Arıslanbek degen kúyew balanıń bir eki jaqın qádirdanı bar. Usı jerde bar ma házir? Ol xızmette júripti aramızda. Salaw degen bir jigit bar. Yaman bir jaqsı jigit bar, onıń qasında Tısala degen eki jigit bar. Arıslan, seniń toyıńa meniń keliwime sebepshi bolǵan sol Salaw menen Tısalaǵa ózim raxmetlerimdi aytayın. Tuwrısı men oylaǵan joq edim, mınanday pozitivnıy qonaqlar keledi dep. Búgin hámmeniń kewil keypiyatı joqarı. Áwele Allaǵa shúkir, onnan soń ata-anamızǵa shúkir. Al, anajanlar, настроение qalay? Zor. Allaǵa shúkir, mashallah. Hámiyshe usınday zor bolıp kúlip júrgeysiz. Bir bolǵan waqıya bar, eger aytıp bersem. Bir jurnalist óziniń kamerashısı menen bir detsadqa barǵan, sóytip detsadtaǵı balalardan, balabaqshadaǵı balalardan intervyu alıp atqan eken. Birinshi baladan soraptı: "Seniń atıń kim?" "Meniń atım Timur." "O, Timur, neshe jasqa shıqtıń?" "Bestemen." "Timur, úlken bolsań kim bolasań?" desem, "Men úlken bolsam samolyotshı, yaǵnıy ushıwshı bolaman", depti. "Oy, молодец." Ekinshi balaǵa barıp: "Seniń atıń kim?" "Meniń atım Damir." "O, Damir, úlkeyseń kim bolasań?" desem, "Men úlkeysem qurılısshı bolaman, yaǵnıy строитель bolaman", depti. Úshinshi balaǵa barıp turıp, kishkentay bir bala turıptı deydi, boyı kishkentay. "Balam, atıń kim?" dese, "Meniń atım Samandar", degen. "Samandar, úlkeyseń kim bolasań?" dese, "Men úlkeysem mamamnıń telefonı bolaman", degen. Qızıq, ya, mamamnıń telefonı. Nege mamasınıń telefonı? Al, nege mamańnıń telefonı bolasań dese, mamamnıń telefonı bolsam, mamam kúnde maǵan qarap júredi. Mamam kúnde men menen uyıqlap, men menen turadı deydi. Shay iship otırǵanda da maǵan qarap otıradı, uyıqlap atsa da maǵan qarap otıradı, jumısta da maǵan qarap otıradı. Yaǵnıy, durıs aytadı, ya, 13-múshe. Adamnıń 13-múshesine aylanıp ketken telefonǵa azannan keshke deyin birge qarap júremiz. Bul telefon degen bále bolıp baratır. Azanda tursaq, telefon menen oyanatın zamanda jasap atırmız. Dámexan apa, kishkentay qız waqtımızda azanda turıp eń birinshi shay demlep, ata-anamızǵa sálem beretin edik, ya? Kishkentay waqtımızda sonday úrp-ádet bar edi. Biraq házir ol nárse joq. Házir azanda turıp ata-anaǵa emes, telefonǵa sálem beretin zamanda jasap atırmız. Uyqıdan tura sala birinshi bolıp telefonnıń zaryadın kóremiz. Shay iship otırsaq hám telefon shuqılap otıramız. Awqat jep otırsaq hám telefon. Jigitler, mashina aydap baratqanda telefondı qayerge qoyasız? Ruldiń ústine qoyıp qoyamız, ya? Qara, mashina aydap baratırıp, biz telefon menen sóylesip baramız da, aldımızdan birewdiń balası shıǵıp qalsa ne boladı degen oy kelmeydi. Eń uyalatuǵın jeri tualetke, hájetxanaǵa telefon menen kirip ketetinler bar eken. 24 saat sol atańa náletti qollarımızda uslap júremiz, biraq bir soraw, nege sol telefonǵa anajanlarımızdan qońıraw kelse almaymız, aǵayin? Sonda jigitler, ras bar ǵoy, men hám ózim appaq qojaǵa aqlıq emespen, geybir waqıtlar men hám almayman. Biraq otırıspaqta otırsaq, telefonımızǵa anamızdan zvonok kelse, kaptalın bir ret basamız da, tóńkerip qoyıp qoyamız. Aw, ana biyshara oylap atırǵan shıǵar seni. Qayǵırıp atırǵan shıǵar. Ya bir zat bolıp qalǵan shıǵar úyinde, sonı aytajaq shıǵar degen oy kelmeydi. Joralarımızdıń kózinshe telefonda sóylesiwdi uyalamız bizler. Mamamnıń dawısı qattılaw shıǵıp ketse, joralarım ústimnen kúledi dep, dım bolmaǵanda, haw dep sırtqa shıǵıp sóylesip qoyamız. Nege sol emin-erkin joramnıń kózinshe otırıp, "Allo, mama, Aydostıń úyindemiz, házir qaytamız," dep ayta almaymız bizler. Telefonlarımızdıń ekranı sınbasın dep antiudar bastıramız-aw. Biraq mamamızdan soramaymız, mama, qay jeriń awırıp tur? Awırıp turǵan jeriń bolsa ayt, bir lechenie-pechenie al dep aytpaymız. Anań hám aytpaydı, balam, mına jerim awırıp tur dep. Ótip ketedi-aw, balam, biziki sol kúndegi awırıw ǵoy deydi. Telefonımız qolımızdan túsip ketse, qırıladı dep chexol alamız. Biraq hár bayramda ana eń arzan material neshe som? 70 mıń ba, 60 mıń? Sol materialda bir kóylek tiktirip beriwdi umıtıp baramız, aǵayin. Hár bir nárseniń bar waqtında qádirine jetiw kerek. Usınday shadiyana kúnde Arıslan menen Ulzadanıń anajanlarına bir shapalaq. Anajanlar, Dámexan apa, qudaǵaylar, Altın apa, sizlerge búgin perzentlerińizdiń tayarlap qoyǵan kishigirim sawǵası bar. Marhamat, Arıslan, tayın bolsa, sawǵa saltanat tapsıradı. Taxtımızǵa, densawlıǵımızǵa qarap júrgen anajanlar baxtımızǵa aman bolǵaysızlar. Qollarıńızdaǵı gúllerdey bolıp, ashılıp, sup-sulıw bolıp júre beriń, anajanlar, biz sizlerdi qattıǵa jaqsı kóremiz. Fatima apa, Arıslanbek siz ushın dúnyadaǵı eń jaqsı bala emes shıǵar, biraq siz Arıslanbek ushın dúnyadaǵı eń jaqsı anasız. Sonı hesh qashan umıtpań. Anajanlarımız artımız aman bolsın. Men usı jerde usı pursattan paydalanıp mikrofondı Arıslanbekke bereyin. Qala berse, Ulzada degen minekey elimizge, xalqımızǵa belgili ájayıp bir insan. Kelin kúyewden toy tilegi. Arıslan, ata-anańızǵa, doslarıńızǵa tilek. Bárshe-bárshe kelip otırǵanlarımızǵa raxmet kóp-kóp. Ata-anama raxmet, usı kúnge jetkizgenine. Áne, Súyenim aǵamızǵa. Bárshe-bárshe ushın hámmeńizge raxmet. Jaqsı kúnimizge kelip, qollap-quwatlaǵanıńız ushın sizlerge raxmet. Arıslan, tek aytqanda fonogramma kerek emes, original shapalaqtıń dawısı mınanday bolıwı kerek. Jáne de bayram toy tileklerin jalǵastırıw ushın ata-enesine hám de ata-anasına ájayıp bayram toy tilekleri ushın usı áwladtıń ájayıp kelini, Quda qálese, aqlıq shawlıqlarıńızdı, dawamshılarıńızdı payda etetuǵın ájayıp insan. Marhamat, Ulzada kelinimizden toy tilegi. Assalawma áleykum, hámme jıynalǵan qonaqlar. Birinshi orında aytaman, ata-eneme raxmet aytaman, usınday etip bizlerdi úlkeytip, ósirip, tárbiya berip, usınday toy berip atqanıńız ushın raxmet hámmeńizge. Hámme jıynalıp otırǵan aǵayin-tuwısqanlarımızǵa, hámmesine úyińizge barsaq, jaqsı toylarǵa, jaqsı kúnlerge barayıq. Hámmeńizge raxmet. Raxmet. Qáne, mına toy túysilmese, ya, sóytip júre bersek, ya, azanǵa deyin toy bolsa, mine, kúlip júremen, tuwrısı, men búgin toy basqarıp, Dámexan apa ház etti ma? Ulıwma sharshamadı apa toyında basqarıp. Búgin aqlıǵımnıń toyın basqarǵan Abbaz degen tamadadan razısız ba? Razıman. Tuwrısın aytıw kerek, men usı toyǵa jasırmawım kerek, 200 dollarǵa kelip atırman, apa. Men sol puldı aqladım ba, aqlamadım ba, biliwim kerek. Apam razı, apa, razı ma? Razı. Turǵangúl apam razı ma? Házir. Murındıq apa. Ras pa? Razı bolsańız, aqshanı berińizshi, men qaytayın. Álbette, házir aqshada turǵan zat joq. Ekewińiz bir ómir baxıtlı bolıńız. Sizler baxıtlı bolıp ketken kúnińizdi kóre bereyik. Seniń balańdı, buyaqtıń qızların uzatqan toylarda júre bereyik. Apa, endi hámmemiz bir artımızǵa aylanıp jibereyik, artımızda love story tayın turıptı deydi. Marhamat, perzentlerimizdiń búgin Babajanov studiyası tárepinen túsirilgen hám montajlanǵan ájayıp love story tayın. Yaǵnıy, история любви на русском языке. Love story in English. Muhabbat tariyxı, álbette, bul qaraqalpaq tilinde. Marhamat, bárshemizdiń dıqqat itibarıńızda Sultan-Saray toyxanası LED ekranları. Arnayı Arıslanbektiń ájayıp dosları bar. Salaw degen dosımız bar. Maqtanıp ayta alatuǵın T. Sala degen jigit.